Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menjawab salam saya, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umurnya, amin. Yang punya kesulitan, semoga Allah mengangkat kesulitannya, amin. Yang punya penyakit, semoga Allah mengangkat penyakitnya, amin. Yang belum punya jodoh, semoga Allah pertemukan jodohnya, amin. Oh, maloppo-loppo aminna iye. Ya, mudah-mudahan nanti kita ingat ya. Insya Allah ada bacaan yang dibaca yang tidak lewat 4 bulan menikah juga. Mudah-mudahan saya ingat. Yang menjawab salam saya, semoga jomblo, yang tidak menjawab salam saya, semoga jomblo selamanya. Ibu-ibu yang tidak menjawab salam saya, mudah-mudahan suaminya kawin lagi. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum wassalihin ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, para pengantar mempelai perempuan yang saya hormati, para tamu undangan yang sempat hadir, yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada hari ini kita bersama-sama menyaksikan pernikahan saudara kita Bapak Hasrul Hendra mendapatkan Saudari Nurjannah. Mudah-mudahan kedua mempelai ini dapat mewujudkan keluarganya menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada hari ini kita bersama-sama menyaksikan pernikahan saudara kita Bapak Hasrul Hendra mendapatkan Saudari Nurjannah. Mudah-mudahan kedua mempelai ini dapat mewujudkan keluarganya menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Salawat serta salam kita limpahkan dan kita curahkan keharibaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana beliau pernah bersabda, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Menikah itu adalah sunnahku, dan siapa yang tidak mengikuti sunnahku bukanlah dari golonganku. Jaji ko engka kallolo, engkana kemampuanna na de'pa namaelo mabbene, makkedai to riolota abet, aga yaseng abet, aga bettuanna. Yang saya khawatirkan kalau sudah punya kemampuan untuk tidak menikah, maka Rasulullah mengatakan, "Saya khawatir dia bukan dari golongannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Makanya, narekko tollokka mita botting, idi kalloloe, idi dudae, idi anak darae, idi jandae, ko engka mopa pattujutta. Narekko loki mita botting pada-pada iye, aja to jokka bawang mita botting. Nigi-nigi mitai bottingnge nainappa nabaca siddi aya'na ri lalenna Akorang malebbi'na Puang Allah Ta'ala, insya Allah de' naliwengngi patampulanna baine ko urane, de' naliwengngi patampulanna lakkai ko makkunrai. Tengkalingai idi kalloloe, idi dudae ko engka mua pattujutta. Tatangnga-tangngai Pak Hasrul Hendra makkukkuae. Tatangnga-tangngai nappa tabaca aya', Bismillahirrahmanirrahim. Fakiun launuha tasurrun nazirin. Ko purani tabaca iyaro, tamma-amma'i elota nappa tabacangeng salawa' ekka 11, insya Allah de' naliwengngi patampuleng tabbaine to pada Pak Hasrul Hendra. Dengan catatan, passadiai di menre'ta. Makkotoro idi ana' darae, idi jandae ko engka mopa pattujutta, tatangnga-tangngai Ibu Nurjanna makkukkuae. Nappa tabaca paddoangenna, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Mugisu wa agisni. Ko purani tabaca iyero, tamma-amma'i elota, nappa tabacangeng salawa' ekka 11, insya Allah de' naliwengngi patampuleng tallakkai narekko engka mopojiki. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkedaki ko makkuitu aja bawang nakibaca iyero, oh, de', maega tau engka dina lettu iya essoe de'pa nabbaine, de'pa nallakkai. Kenapa? Tattutu'i parukkusenna. Jadi aja' natalokka massanro mattimpa parukkuseng, taruntu ammenni sanro maccemme tengnga bennie, napede' de'na tu talaku magai, Pak, bolokaki. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya orang yang menikah itu menginginkan rumah tangganya menjadi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Tetapi naiya manenna tau bottingnge lolongeng manengngi rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Kenapa saya katakan demikian? Dari tahun ke tahun, angka perceraian terjadi di Indonesia menembus angka yang sangat luar biasa. Tahun 2020, tau massarang okko Indonesia jumlana 215.000 lebbi pasang tau massarang okko Indonesia. Itu tahun 2020. Di daerah Pinrang ini, dari tahun ke tahun, tahun 2020, tahun 2020, Pengadilan Agama Kabupaten Pinrang mencetak janda baru kurang lebih 700 per tahun. Ko Polewali Mandar, tahun 2020, Pengadilan Agama Polewali mencetak janda baru 573 janda baru. Ya, banyak. Dan rata-rata jamu jagong. Jamu jagong itu apa? Janda muda jarang goyang. Ada jamu pahit, janda muda paling hit. Ada janseng, janda sengsara. Ada jantung, janda tergantung. Ada James Bond, janda mesra bonden dikit. Ada jaksa, janda kaya satu anak. Ada Jamila, janda muda ingin lagi. Ada jatah, janda sengketa. Yang saya tidak temukan di pengadilan agama, janda bolong dengan janda robek. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe Pak Hendra, Pak Hasrul Hendra, luar biasa garetta'na bottingnge, cantikna bottingnge. Pasangan yang sangat pas. Tabe Pak Hasrul Hendra, baru kali ini jadi suami saudaraku. Oh, napana mancaji lakkai. Wasenni pengalaman mancaji lakkai. Saudaraku Pak Hasrul Hendra, untuk mewujudkan keluarga sakinah itu, saudaraku, harus ada dua modal. Pertama ada mawaddah, yang kedua harus ada warahmahnya. Mawaddah itu cinta, warahmah itu kasih sayang. Mawaddah, cinta, boleh saya tanya Pak Mahasrul, berapa persen cintanya ke Nurjannah? 101%, Masya Allah, engka siddi lebbinna. 101%. Tongeng moki ro Pak Hasrul di? Insya Allah. Nurjannah, utanai tokki, siaga persen cintata ko Pak Hasrul Hendra? 100%. Memang itu biasa ko botting paruki 100%. Iya, Pak, namanamuki je botting paru. Biasana ko botting paru ti kemana-mana selalu ada kalimat sayangnya. Sudah makan sayang, purani ga manre sayang, mo bias mettu bainewe makkeda tokki, mettuki sayang. Ya, kalamanna pernikahan itu sudah termakan usia, makanya hal itu tidak cukup dengan mawaddah saja, harus ada warahmahnya. Pak Hasrul Hendra, untuk mewujudkan keluarga sakinah itu, yang kedua harus ada warahmahnya, kasih sayang. Kasih sayang itu untuk diwujudkannya itu nomor siddi, makkedai anre gurutta Imam Al-Ghazali, nigi-nigi pahangngi, nigi-nigi urane de' napahangngi karakter dasanna makkunraie, mesti tuli massasa kuelei, massasa ngasso de' nasewa ada kuwenniwi. Jadi, kumakkuannanaro Pak Hasrul Hendra, iyatu karakter dasarna makkunraie nomoro siddi tasiful mar'i bisifatil umara. Iyatu makkunraie Pak Hasrul mega ladde passuroanna. Jadi, aja tamaseleng, aja taherang ko Ibu Nurjanna baja sangadi mega ladde passuroanna, tania bawa baineta makkua. Rata-rata makkunraie magala maneng massuro. Manyameng mettena sedding narekko massuroi. Ibu-ibu, oh ibu-ibu, ibu-ibu, magalaki massuro? Oh, magala massuro, mengakui. Jangan heran saudaraku, tania bawang Ibu Nurjanna makkua, rata-rata makkunraie magala maneng massuro. Nomoro dua, tasiful mar'i bisifatil agniya. Iyatu makkunraie saudaraku Pak Hasrul engka sipa tau sogina. Aja taherang, jangan heran baru kemarin beli baju, hari ini beli baju, besok lagi mau beli baju, jangan heran. Ja taherang saudaraku di, tetangga yang mau menikah dia yang sibuk mau bikin baju seragam. Mohon maaf yang pakai baju seragam, jangan tersinggung. Ya, memang karakternya perempuan begitu. Nomoro tellu, Pak Hasrul Hendra, tasiful mar'i bisifatil gulam. Yatu makkunraie Pak Hendra engka sipa anak-anakna. Dan kentara kalau datang sifat anak-anaknya perempuan. Ko yewai ada na de'na mette atau dia menjawab seadanya saja, maka pole tu sifat anak-anakna. Iya anak-anak iya ko meloki paja ko magelliwi siddi pabburana, ellingengngi golla-golla. Begitu juga perempuan. Ketika istri Anda lemah letih lesu, satu obatnya, bawa ke mall, jellokeng manengngi sininna waju taggattungngi koro makkeda, "Ndi, ko pajamokko macai, wellingeng maneng ko iye waju taggattungngi ko engka diku e." Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, saudaraku Pak Hasrul, sebagai seorang perwira di kelautan, ya, tentu ada penghasilan. Ya, aja lalo tamasekke ko baineta, Pak, di semua kebutuhannya Nurjanna kemarin-kemarin menjadi tanggung jawab orang tuanya. Mulai hari ini tanggung jawab itu berada di pundakta. Jadi apapun kebutuhannya, engka melo nanre panrengengngi, engka melo nelli ellingengngi. Jangan kikir ke istri, Pak, makkokkoe tu mega ladde to tu barane liwe sekke'na ko bainena. Engka urane iyapa namessu dina ko mibbui proposal benena. Sisebbu ellinna kajue, sisebbu ellinna tempe, 10 sebbu ellinna balewe, nappa messu dina 12 sebbu. Urane bangsanana iye urane sekke. Na iya urane sekke e, ibu-ibu. Oi, ibu-ibu. Urane sekke e tatulungnga, ko engka ko Penrang urane maka sekke, aja taparakai. Yagi pale, bawai lo jembatang Lasape alirengngi. De gaga gunana lakkai makkotu iparakai. Ye. Iya masekke, Pak. De nalammu nyawaku, Ustaz, engka ga cara lain? Engka, ko engka pabbalu koke-koke, asselerengngi. De gaga gunana lakkai makko itu iparakai. Tolong Pak Hasrul Hendra di, jangan kikir ke istrinya Adinda. Kalau mau lancar rezekinya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan kikir ke istri. Magai? Karena tugasnya suami memang mencari duit, tugasnya istri menghabiskan duit. Memang mega ladde catti sammu. Selanjutnya, saudaraku Pak Hasrul Hendra, tidak ada rumah tangga yang tidak pernah bertengkar. Boleh ditanya bapak-bapak semua yang jadi suami di sini. Saya saja yang sering menasihati orang. Sudah 20 tahun saya menikah, masih sering saja de usewa de indo anakku. Biasa to de usewa de tattellungesso. Tapi okoni tu monro lunra'na sibottingengnge. Yako mattengngaki massasa-sasa nengka tamu, la ilaha illallah, melo de to sewada engka to tamu. Ketika ada tamu, tolong saudaraku, jangan perlihatkan pertengkaran itu. Di kalama madde pi tamutta namelo lanjut ronde kedua, ya silahkan, tidak ada masalah. Jangan perlihatkan pertengkaran itu. Ketika pertengkaran, saudaraku, la tadrib fil wajhi, aja lalo taleppai baineta di. Jangan tampar, jangan tonjok, jangan ditendang, apalagi di-smackdown. Kenapa? Karena perempuan tidak pernah diciptakan dari tulang tangan, perempuan tidak pernah diciptakan dari tulang kaki. Makanya tidak boleh ditampar, tidak boleh ditonjok, dan tidak boleh ditendang, apalagi di-smackdown. Perempuan diciptakan dari tulang rusuk kiri, rusuk penciptaannya. Baja sangadi na magelli-gelli Nurjanna, Pak Hasrul, kembali sini. Bagaimana caranya? Dirangkul. Kalau sudah dirangkul masih saja rewel, masih saja marah, sekalian digendong. Berapa jam dia marah? Sekian jam digendong. Tulle mo mangepa e, Pak Hasrul? Insya Allah di, ye Pak lo kega, ye Pak lo Pasar Sentral. Jadi Nurjanna ko meloki la ye Pak e, Pak, aja-aja ni macai e. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Ibu Nurjanna, perhatikan tiga hal sama suami di. Suami yang normal pasti punya tiga ciri ini. Nomor siddi, suami yang normal itu suka melihat-lihat. Jadi kongka melo nita Pak Hasrul pitangi. Adi, adi, ya, aman. Nomor dua, suami yang normal itu suka macium-cium. Jadi kalau ada mau nacium suami, kasih cium ini. Adi, Nurjanna di, ya, amang, lampu jo, dua. Yang ketiga, suami yang normal suka mapegang-pegang. Jadi kalau ada mau napegang suamita, kasih pegang ini. Iya, amin. Ko makkumana bottingnge, ko makkumanangngi bottingnge, insya Allah tahun depan mappenre tojanni. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, mega to makkunrai ko melo yakkatenni ko lakkainna de' napaja tuli matangkis, ah, maka to kecca limanna ye. Tidak boleh. Tidak boleh. Apa kata Rasulullah? Andaikan anakku Siti Fatimah melakukan demikian, kalau suaminya marah dan dia meninggal dalam keadaan murka suaminya, saya bapaknya tidak akan pernah menyolatkan jenazahnya. Istri yang salehah, istri yang salehah, akko nitani limanna lakkainna melo makkatenni, langsung nakkatenni limanna lakkainna, nappa napattuju mani bawang makkeda, "Okkoi kapangnge." Nah, itu yang mantap. Begitu, Ibu Nurjanna di. Selanjutnya, perhatikan tiga hal sama suami. Pertama, jaga selera makannya suami. Kalau ada jeki di rumah, temani suami makan. Di, apa engka to tu makkunrai, la ilaha illallah, engkani lakkainna pole ri jama-jamanna, apa, "Emma'na tenroko, emma'na, oh, emma'na tenroko, oh, patallella bola nonre gora kuroi." Gaga ako balana wakino makitau tuoi. O meloko manre, anre mokko, engka tu nanrewe ko pamanase, engka tu pennewe ko onrang penne, engka tu balewe ko lamaria, ko pura ko manre bissai pennemu. Yako engka makkunrai makkopa ai tatulungnga. Yako engka makkunrai makkoe tatulungnga, pagenna yeppa. La ilaha illallah. Begitu. Tolong jangan biarkan suami makan sendiri kalau ada jeki di rumah. Ditemani makan suami. Tabe Pak Hasrul Hendra. Apa makanan favoritta? Tempe tahu, detto namasoli. Ya, dimasak ya. Ibu Nurjanna sudah pintar bikin tempe tahu. Di, oh ya, alhamdulillah. Pak, maderri ladde kasi di lakkai tunu bale anre tapi sebu kaluku rasana. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Satu. Yang kedua, percantiklah dirimu sesuai dengan keinginan suamimu. Nanti tanya Pak Hasrul, cantik seperti apa yang dia mau. Ko makkedai lakkaita, makkedai Pak Hasrul, "Adinda, cukkuru iannimu palette kulinromu." Ah, palette ni kulinromu. Kada maga modele'na kakanda, kada pada tikungengngi suppa. Contoh, contoh. Ya, percantik diri sesuai dengan keinginan suami. Pamega to iyaro makkunrai, iyapa nacantik ko lo bottingnge. Iyapa nacantik ko loi arisa, kokko bolana, la ilaha illallah, sadaster-dasterna. Iya matoro daster napake mattunu bale, iya matoro daster napake tama kamarae, jadi tuli mabbau rumpu matteru. Bagaimana kami mau senang suami kalau seperti itu? Yang ketiga, Ibu Nurjannah, semarah apapun sama suami, tolong dan tolong, jangan permalukan suami, jangan curhat ke mana-mana, apatah lagi bikin status di media sosial. Mega to iyaro wita yako mallagai lakkainna langsung bikin status. Lagi galau nih, lagi boring nih, mau OTW tidak ada duit. Bahkan puraka mita postingan. Ku tahu itu orang, enneng anakna, aga napau. Saya menyesal menikah sama kau. Atikku ilaleng, aga menyesal na enneng ni anakmu. Terlambat ko menyesal, Mbak Bro. Itu hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, Pak Hasrul, Ibu Nurjannah. Salah satu hal yang bisa membuat rezeki itu lancar, bagaimana memperhatikan kedua orang tua. Mo maga egana duina tauwe, narekko madorake ko tomatoanna, tidak akan pernah menemukan yang namanya ketenteraman. Oleh karena itu, saudaraku Pak Hasrul, Ibu Nurjannah, hari ini sudah empat orang tua, maka jangan bedakan antara kedua orang tua dengan mertua. Persamakan kedudukannya. Pamega to tu, yako tomatoanna engka nalayani madeceng. Ko matuanna engka depa natama bolana, natanani kedo pamul lisu ndo. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tidak boleh. Kalau mau lancar rezekinya, kata Allah, "Ridallahi fi ridal walidain, wa suhtullahi fi suhtil walidain." Riona Puang Allah Ta'ala tagattungngi ri riona to duae pajajiatta. Nennia gellinna Puang Allah Ta'ala tagattungngi ri gellinna to duae pajajiatta. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pesan saya yang terakhir, saudaraku, Pak Hasrul, Bu Nurjannah, setiap mau keluar rumah, tolong pamit baik-baik sama istri. Pamit baik-baik sama suami. Jadi, kalau perlu budayakan cium tangan. Ya, karena sekarang ini sudah banyak istri yang tidak mau cium tangan. Saya sering dicurhati di media sosial, kada aga, "Ustaz, iya kasi tabbe keduami ibau limakku sitaung, Idul Fitri bawa sibawa Idul Adha." Biasa to na makkada pada-pada moki kapang keles. Boleh saya minta tolong, Pak Hasrul? Boleh saya minta tolong? Bu Nurjannah, boleh berdiri ki sebentar? Ya. Ya, berdiri ki. Berhadapan ki, hadap kanan, hadap kiri, gerak. Hadap kanan, hadap kiri, gerak. Saya juga bukti fisik di kantor. Iya. Saya juga, Bos. Iya. Iya. Cium tangannya suami Adinda. Satu. Belum, tunggu dulu. Tunggu, Abah, Abah. Satu, dua, tiga. Tahan, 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 tahan. Pegang pundaknya, Dinda, pegang pundaknya istri. Tahan, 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 tahan. Oke? Tahan, tahan. Ya, oke. Silakan, terima kasih. Silakan duduk, Adinda. Bapak Ibu sekalian, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan kedua mempelai ini dapat wujudkan keluarganya menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Marilah kita bersama-sama membacakan suratul Fatihah. Mudah-mudahan semua pintu kebaikan, pintu keberkahan terbuka lebar untuk kedua mempelai ini, yaitu Bapak Hasrul Hendra dengan Ibu Nurjannah. Wa ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Demikian Bapak Ibu sekalian yang saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatiannya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.